After the voting process, cast national proportional representation ballots in their double envelopes will be transported through a secure channel. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi selikulungele ukuvotisa bemibeli abazinze kumazwe angaphandle ngoLwesihlanu. It looks like we've already reached the first floor, so that we'll be entering some of the voids in the first floor this morning. Lonyukela yakutsho kuma-32 inani labantu ababhubhe kwisakhiwo ebesisakhiwa esidilike ngomvulo ophelileyo eGeorge eNtshona Koloni. iSundowns izimisele ukuba liqela lokuqala kwimbali yelo ukugqiba isizini lingazange labethwa. Kodani Mzikantu livunyiwe idinga sukuphakela indaba ngolwimi lwesiXhosa singaphosanga maseko masinirhabulise kule bhekile yasemini nje. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi selikulungele ukuvotisa bemibeli abazinze kumazwe angaphandle ngoLwesihlanu umhla we-17 kule nyanga. I-IEC ithe abavoti baza kunikwa amaqwakuqwaku amathathu okuvota nekulinyathelo elizibulayo kulo nyaka apho kukhona abagqazwa abazimele geqe bengengomalunga amaqela ezopolitiko. Umzuzu nomzuzu uthetha ukuba iyayisondela imini ekadixelwa. Kushiyeke insuku ezimbini qwaba bemibeli abazinze kumazwe asemzini abavote. Lokama kushiyeke insuku ezili12 kubanjwe ivoti ezikhethekileyo ngabo bazakube besemsebenzini ngomhla wovoto. Ukuze kushiyeke insuku ezili15 qwaba kufike umhla wama-29 kule nyanga akungumhla wokuba izigidi zabemibeli zenze imityangambo yemigca ukuvotela urhulumente omtsha. Usomaqhuzu yayisi umnumzana Sayima Mabolo uthi njengoba bemibeli abazakube bekumazwe asemzini beza kuvota ngoLwesihlanu losikhangele kuye iqhala phansi akukho buqhinga nobuqhophololo obuza kwenziwa kwezovoti inkqubo eza kulandelwa yesekukhanyeni. After the voting process, cast national proportional representation ballots in their double envelopes will be transported through a secure channel back to the National Office of the Commission for Counting. To protect the secrecy of the vote, all such special votes are first placed in an unmarked envelope, which is then inserted into a second envelope marked with a voting station, voters' particulars for verification on the list of approved special votes. Ebuyela kumba wevoti ezikhethekileyo kweli neza kwenziwa kwensuku ezimbini phambi konyulo jikelele umnumzana Mabolo uthe zingaphezulu kwezigidi izicelo zevoti ezikhethekileyo eziphunyezweyo. The Commission approved a total of 1.6 million special votes applications, of which 624,000 are for voters who will be visited at their homes or places of confinement. Ukanti amaqela ezopolitiko nabagqatswa abangomthuzumela sacenga abavoti ngelithi oyini tana ndicela undivotele asazi ke yozala nkomuni iyafika yona imini yovoto. Lonyukela yakutsho kuma-32 inani labantu ababhubhe kwisakhiwo ebesakhiwa esidilike ngomvulo ophelileyo eGeorge eNtshona Koloni. Abanye abasebenzi bafumana unyango esibhedlele ngelixa abanye bengekafumaneki kubugoxo. Kuqikelelwa ukuba ngabantu abangama-81 bebe kwindawo yokwakha xeshikweni kudilika isakhiwo. Ngalentseni abasemagunyeni babike ukuba sele befikelele kumgangatho wokuqala wesakhiwo nalapho beza kugxila khona nenkqubo yabo yezohlangulo. At this point, it looks like we've already reached the first floor, so that we'll be entering some of the voids in the first floor this morning. We're hopeful, and as I've said, rescue operations continue. Kukholeleka ukuba uninzi labantu bebesebenza kwesi sakhiwo ngabemi bangaphandle abangenamaphepha, nto leyo eyenza icothe inkqubo yokufaniswa kwemizimba. We've got a list from the contractor. We've tried to get photos of each of the people that we think that was on the site. We're trying then to link the bodies retrieved to the photos and then trying to then link that to the families, and then the families then go for the positive identification. So at this point, of the 32 bodies recovered, we can identify that there were 6 of them that's been identified as 5 South African citizens and then 1 from Lesotho.
Igqiza labaphathiswa baseburhulumenteni kunye nezinye iziphathamandla bathe gqolo nokufika kwindawo yesehlo. Bathembisa intsapho ngelithi kuza kuqhutywa uphando oluzimeleyo oluza kubhentsisa oyena nobangela wale ntlekele. Kwiindaba ze-SABC, ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Inkundla kamantye yaseThekwini KwaZulu-Natal iza kuwisa isigwebo kwisicelo sebheyili samadoda amahlanu atyholwa ngokubulala uKeenan aka Forbes noTibelo Tips Motsoane. Esisibini sabulawa ngaphandle kwendawo yokutya edumileyo eThekwini ngoFebruwari wonyaka ophelileyo. Abatyholwa babanjwe kwisithuba esingangonyaka esidlulileyo emva kokubulawa kwale mvumi idumileyo nomhlobo wayo. Laba mangalelwa abahlanu balinde ukuzwa ukuthi bazobe bethamele icala labo besuka emakhaya abo noma eDoksini lapho sebehlale khona ngaphezulu kwezinyanga ezimbili nengxenye. Umthwalo wemanje usukwimanje uVincent Hlatshwayo ozobethula isinqumo ngesicelo sebhayili lapho ezobebheka khona ukuthi kungaba namthelela muni uma ebakhipha noma cha. Kulabasolwa ngaphandle kwesine umzwethemba kwabeni banamacala abahambayo. The main point was the fact that it bounds to the issue of transparency and truthfulness on the side of the applicant number 4 to failure to disclose that part. It appears that the statement does account for a period before and a period after, but not the actual dates for payments and distribution. Kukhona ke imibuzo ngonganeliseki ngendlela umbuso ohambisa ngayo ophenyweni kuleli cala njengoba lungakapheli. Since February last year when they were investigating until today, there are most important things that are not part of the docket, which then leaves a lot of questions to be answered. Icala ngesicelo sokubuyiswa kuleli abasolwa abandawonye uSiyabonga noMalusi Indimande okuthiwa bathinteka kulolu daba siyaqhubeka eSwatini. Eyindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ulindeleke kuba athethe kwirali eseCicirha College of Education ngaphandle kwaseMthatha eMpuma Koloni. UMalema uqale ngokudibana nekumkani yabathembu engundaba-mlonyeni ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo. Ulindeleke kuba aphefumle kwimingeni ejamelene nephondo yaye abeke lubala umqulu wezithembiso we-EFF. Enkosi kakhulu siza kuwe sisemthatha kwikoleji yaziwa ngokuba yiCicirha nalapho inkokheli ye-EFF umhlekazi uJulius Malema uleleke ukuba athethe nabantu balommandla wasemthatha. Sivile kuba ke uzawuqala mhlawumbe abaqale khona uqale kwikumkani yabathembu nalapho yokhahlela khona uqinisekisa ukuba wamkelekile kwisizwe sabathembu. Kodwa ke naye usihlalo we-EFF kwiphondo leMpuma Koloni umhlekazi uvena umhlekazi khawuthi qabaqaba mhlawumbe ucela ukuba into esingayilindela ku-CIC. Nkosi kakhulu ba masibulise kuwe sibuliseke nababukele emakhaya. Ucommander in chief ulapha namhlanje uzofaka nomlomo nabantu balapha ephondweni uzobakhuthaza ukuba kolonyulo luzayo ange-29 kaMeyi ukuba bavotele i-EFF. Uqala ke apha eMthatha namhlanje uye ke wahamba wobonana kunye nokumkani ukumkani wethu udibene naye pha kwi-resident kakumkani. Xa esuka pha uzazofaka nomlomo kunye nabahlali apha aba lapha eMthatha apha kule ndawo kuthiwa iKing Sabatha College. Xa esuka apha uyahamba umongameli uyeGcuwa uyothetha nabantu baseGcuwa ngoba ke uze kubantu balapha ephondweni. Okay, zizo mhlawumbe izinto azotatsha kuzo because siyazi mhlawumbe izinto efanele kube njengazo. Eneneni uzobakhuthaza ukubana abantu balapha ephondweni bathathe kwakhona iqhaza njengabantu abaziwayo apha ekulweni bayilweni inkululeko, but ingxaki ngoku akukho nto ibonakalisayo ukuba bakhe balo in terms of into kwezemfundo, into zesikolo, transport, abantwana bawela imilambo ukuze bayofika esikolweni. Zonke ezo zinto ufuna zi-addresswe, akho infrastructure. Kusekho i-mart school apha e-Eastern Cape. Sibile kakhulu ngusihlalo we-EFF kummandla mhlawumbe kwiphondo le-Eastern Cape. Ethetha ke into ezininzi eziquka ukungatyiswa kwabantwana kwezinye izikolo, abantwana abahamba imigama emide nezinye ke izinto ezidibanisa mhlawumbe isebe lezempilo apha kwiphondo leMpuma Koloni. Mandibuyele kuwe e-studio.
ubukele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze kuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Ukanti kwinqaku lokuqala sithe ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi selikulungela ukuvotisa bemibeli abazinze kumazwe ngaphandle ngolwesihlanu umhla we-17 kule nyanga ngabavoti ababhalisileyo kumqulu abavoti abaza kuvota kunyulo jikelele lukazwelonke nolwamaphondo kule nyanga. I-IEC ithe abavoti baza kunikwa amaqwakuqwakwa amathathu okuvota nekulinyathelo elizibulayo kulo nyaka apho kukhona abagqatswa abazimele geqe bengengomalunga amaqela ezopolitiko. Inkokheli ye-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen ubhengeze ukuba umbutho wakhe ukulungela ukuchasa umthetho sayilwayo we-NHI kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa awutyikitye njengomthetho ngomso. uSteenhuisen uthi i-DA iza kuthatha amanyathelo asemthethweni ukumisa ukuphunyezwa kwalo mthetho sayilwayo esithi awuzukusilela nje ekuphuculeni icandelo lezempilo kuphela koko iza kuba ngumthwalo kumakhaya amkela imivuzo ephantsi. The Democratic Alliance will, upon its signing into law by Cyril Ramaphosa, challenge the ANC's NHI all the way to the Constitutional Court. Our legal team was briefed months ago already and will file our legal challenge against this devastating legislation without delay. We have built up reams of correspondence, including with Ramaphosa himself, that we will enter into evidence to show that the process which led to the adoption of this bill by Parliament disregarded public input. Amachantliziyo alwa ukuxhatshazwa okusekelezelwe kwisini nokubulawa kwabasetyhini eKimberley eMntla-Koloni alumkisa amaqela ezopolitiko ngokusebenzisa le miba ukuqokelela ivoti. Ukuxhatshazwa kwamanina nabantwana iseyintsindabadala ekusazungezwana nezisombululo zakho kweli. I-African National Congress kwezinye zezinto ithembise ngokwandisa iinkonzo zokuxhasa amaxhoba ezifana namacandelo ethuthuzela centers needesika zoxhatshazo olusekezelwe kwisini kwizikhululo zamapolisa. Kananjalo i-Democratic Alliance ithi ukuba ingakulawulo ingaqinisekisa uqeqesho lwamagosa kwizikhululo zakwantsasana noluza kujolisa kwiinkonzo zokuxhatshazwa olusekelwe kwisini ukuze amaxhoba axhamle ubulungisa futhi nesidima sawo sigcinwe. Kodwa amachantliziyo alumkele ukubethwa ngemfiphindiwe. If anyone can say we are attaching a time frame to what we have already said, then I can maybe take the person on and say, okay, it's because you have done this and we'll be expecting an answer or accountability. I-Economic Freedom Fighters kumqulu wabo wezithembiso ithi izawuqinisa yayixhobise amaziko elaboratories ophando nzulu ukuze zinikeze ngokukhawuleza iziphumo zohlolo lwencindi yemfuza kumatyala olwaphulo mthetho olumayela noxhatshazo nokubulawa okusekelwe kwisini. Ukanti iNkatha Freedom Party ithembisa ukubuyela kwezomthetho ukuqinisekisa ukuba ibheyile ayivunyelwa kwaphela kwizigilamkhuba zamaxhoba okuxhatshazwa ngakumanina nabantwana ingakumbi ezoyenyaniswa nokubulala. Lo gama iFreedom Front Plus nayo ithi inkqubo yengqawule idinga uphononongo ingakumbi ekuqinisekiseni ukhuseleko lwamaxhoba. For me, it's not just one. I think even those who are mentioning it, it's 4 votes. Inkcukacha manani zibonakalisa ukuba eMzantsi Afrika amanina ngaphaya kwama800 kambe nabantwana abangaphaya kwama200 banqanyulelwa ubomi phakathi kwekhala ukutsho ngoJulayi neyomsintsi ukutsho ngoSeptemba kunyaka ophelileyo. Uluntu olusebenza ngamaxhoba uxhatshazo lwamanina nabantwana luthi luza kuyijonga ngolokhozi yokuzalisekiswa kwezithembiso zamaqela ezopolitiko. Iqonga lezonxibelelwano iTikTok ngobambiswano nekomishoni yezonyulo lisungule i-app ebizwa nge-SA 2024 ejongene nezonyulo. Apha estudio sinaye uSandile Hlangano intatheli yezobuchwepheshe. Sandile, siyakwamkela ezindabeni. Khawusichazele ngale app yenza ntoni kanye kanye?
Masibulise sibulise napha ekhaya kubantu ababukeleyo. Uba uyakhumbula ke kwezi elections zangoku okanye zikaMeyi ngeyi-29, i-political parties zijongene kakhulu nabantu abatsha ngoba zifuna ukuthi abantu abatsha ebengabo bahamba phambili ukuvotela bona bezi political parties. Into eyenzekayo ke sizawuyazi ukuba okwesibini aba bantu batsha ke basebenzisa la maqonga ke aquka uFacebook, TikTok, Instagram kwakunye noTwitter. Kulula ke ukuthi aba bantu baspreada indaba ezingezizo okanye lento kuthiwa yi-fake news kweli xesha siphila kulo, ukuthi mabaye ngqo kweza ndawo abantu abatsha abafumaneka kuzo bafike phaa babaxelele izinto ezingekhoyo. Luxanduva ke lwalamaqonga okokuba benze ukuqinisekisa okokuba nabantu abatsha abalahlekiswa ngabantu ababaxelela iindaba ezingezizo. Yenye ke yendlela uTikTok abonileyo ukuthi makayisebenzise ukwenzela okokuba le misinformation ingasasazeki phaa ngokuthi benze le in-application center iphaya. Umsebenzi wayo ke kukuba inqande le fake news okanye le disinformation okokuba ingakwazi ukuspreada. Bapartnerishe ke njengoba sowutshilo ne-IEC kwakunye ne-civil organizations ezikhona phaa kanye kwi-communities nento okanye ne-organization ekuthiwa yi-Africa Check, ukucheka okanye ukuqinisekisa ukuthi neyiphi na information engenayo kule platform engu-TikTok iyiyo. So zonke ke iividiyo ezidibene nezinto zezopolitiko ozazibona ku-TikTok ngenxa yoba beziverifayile izizizo, akukho sidingo sokokuba uzidawuthe okanye ungaqinisekisi uba zizizo na. Zisebenza ke kwi-language eziyi-3 okanye eziyi-4 eziyi-English, isiXhosa, isiSotho kwakunye ne-Afrikaans nesiZulu okokugqibela. Sibulele kakhulu kuwe Sandile. Ngoku masiphosa amehlo kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale e-India. Urhulumente wase-India uthumele isixa sesibini soncedo kwintlekele ezikhukhula esube imiphefumlo engaphezu kwama-228, 228. La malizwe aquka iitoni ezingama-40 ezonyango nezixhobo zezempilo. Rhwaqu e-Ukraine, umphathiswa wezangaphandle eMelika Antony Blinken ugaleleke eKiev kutyelelo lokuqala lwamagosa aphezulu aseMelika emva kokuba iMelika ivote ngamxhelo omnye kuncedo olulibazekileyo noluxabisa i-$61 billion zaseMelika lokuhlangula i-Ukraine kuqhoqhozwano neRussia. Qakatha elele eCaledonia, umkhosi welilizwe utyale amajoni wavala mba izikhululo zeenqwelomoya wamilisela imo yonxunguphalo emva koqhankqalazo olunobundlobongela kuhlaselwa amapolisa. Sithabatha inxaxheba kulo mngcelele kuba sivumelani konke nalo mthetho. Kupheliswe zonke iindibano zasezidlangalaleni, kwavalwa neendawo zakwamama uyandichaza de kube yintsimbi yesithandathu ngorhatya lwemivundla. Xa sikwela ingqokoqo oyisakuba yintshatsheli yosondonzima kumankomane uMike Tyson ulungiselela umlo wokuqala ukususela ngo-2005 ulumkise uJake Paul odume kwikhasi le-YouTube wajika oba imbethi manqindi bumini ukuba ubeka ubomi bakhe esichengeni ngokufuma ukungquzulana nale ngqawa. We're friends. There's no doubt we're friends, but in that ring we're not going to be friends. U-Iron Mike uthi uza kumbonisa amaqhekeza engqele uJake Paul ukuze nehlabathi libone ukuba useyingqwele kumanqindi. Qonqololo. Dekubeli lixelizayo kamnandi into zakuthi.